cov neeg tuaj sab no. Pab cas cas pab nws txhom a, yog tus no koj tsis yeej na tsis paub. Ub, cov neeg no, saib rau cov neeg tub sab os. Koj nyiag, hnub nrig tav su nrig na, hnub no vas thib 25 na, lub 4 hlis yuav luag tas na. Nyiag tus hnav tsho dawb dawb no, tus qaib na, tus qaib sib ncaws na tus no. Mus xwb na, nyiag luag tej qaib tseem tsis kam mus li cas. Nyiag qaib nyiag hnub nrig no tab meeg nyiag na, xab maim no kaub nab lawm. Xab maim no kaub nab tub sab tsis ntshai yus li na. Coj mus pem tsev yuav hais na. Nyiag tus qaib no na. Nej tus qaib no neb muab tso qhov twg na? Saib na, saib tus tub sab no na. No seb nej mus hu nais npab tuaj seb lawv hais cas xwb mas. Tab meeg nyiag ntawm qhov rooj li ntag na, tub sab xab maim no tsis ntshai leej twg li na. Saib tus tub sab no. Tus qaib no lawv nyuam qhuav yuav los no na. Tus no qaib sib ncaws os. No seb nej hais cas xwb mas nej tus tswv. Tam sim no koj yuav hais cas, koj vaj tsev nyob qhov twg? Koj vaj tsev nyob qhov twg? Ua laj leeb xwb. Koj niam me nyuam ne? Nws tias nws ua laj leeb xwb no na. Koj niam me nyuam dua twb tag lawm koj na, koj vaj tsev nyob qhov twg? Zoo ne. No khiav tag thiab ces tshuav kuv ib leeg thiab ces tsis yuav kuv thiab. Ces kuv tau noj tshaib plab thiab ces tuaj pom koj tus qaib thiaj nyiag ntag lauj. Tam sim no koj yuav hais cas, koj puas muaj nyiaj them kuv, kuv tus qaib no khu ob rau koj ntag. Kuv tsis muaj ib qho nyiaj li, ib kis twb tsis muaj, thov tij laug lauj. Muab tus qaib kos koj los, kuv tus qaib sib ncaws tau tawg tau koj ntag. Mas tuav xwb. Tam sim no nyob ntawm koj tes khoom kam lawm kuv hais koj. No ces koj kawg tos. Tam sim no ces, tam sim no ces, no nws txom txom nyem na, neb hais los xyov nws puas muaj nyiaj nws them nej na. Tso seb, tos seb nais npab tswv yim tswv zos tuaj seb hais cas xwb na. Seb puas rho ob qws rau ces tas ntawd xwb, neeg txom nyem no nws muaj nyiaj them nej os. No ces koj tseem muab nws tso mus los muaj teeb meem tseem tau, twj ywm qhov no, twj ywm no tos cov nom tuav mam coj mus muab muab rau lawv. Koj puas ntshai kev cai thiab cas koj coj mus kaw kiag na. Ib pliag lawv tuaj txog zoo koj pom xwb mog. Rau hnub nruab nrig yeej tsis ntshai leej twg li na tub sab no na. Nyuam qhuav kaw kiag ntawd, lawv nyuam qhuav nkag nplho hauv tsev xwb twb nyiag tau lawm. Hnub pub plhws ntsis xwb na. Koj tuav twj ywm ntawm koj li, tib pliag lawv tuaj tso lawv mam li qhia kev cai rau koj. Ua kom koj raug mob xwb koj tus neeg no, mob ib zam xwb. Ua li cas koj nyiag tus qaib koj? Kuv ces hais rau nej, kuv ces tshaib plab thiab txom nyem ces nyob tsis muaj tsev ces tsis muaj Kuv tij thiab ces tuaj pom nws tus qaib khwb hauv lub kawm ces kuv thiaj nyiag nqa mus pauv mov noj muag ntag. Koj poj niam dua twg no? Koj poj niam me nyuam tej ntawd ne? Poj niam me nyuam ces xyov kuv no txom nyem ces xyov lawv khiav mus twg tas ces kuv nyob tsis muaj tsev. Ces koj cia ua neeg loj leeb rau ub rau no li xwb. Nyob tej ntawd nyob thov noj xwb kuv thiaj nyiag ntag. Qaib ploj tau mus no los tus tua no. Peb seb tuaj txog mus coj mus. Txiv ntxawm, koj cov qaib ploj puas coob na, ho coob na? Qaib thaib kuv yuav los noob zoo kuv kaw tej ntawd ces nyob pawg tus nyob pawg tus kuv yeej nrhiav tsis tau tus neeg nyiag li. Thaum no kuv kaw tus no rau qhov no tos nco kuv pom nraub qaum dawb liag no kuv ntxhom twb luag tsis laib, txhob muaj xov pom no ces kuv ntxhom tsis laib. Koj tus neeg no koj tsoom no lawm kuv tshuav koj hlais lawm xwb no koj puas paub? Twb yog tus txiv ntxawm no coj tu kawg, yog hais tias yog li ntawd ces koj qaib ploj tau tus mas phov yam li luag tej lwm tus li os. Nws tub sab no ces phim paub xwb na. Thiaj tsis muaj xwb na. Koj coj mus kaw cia rau ces kuv chim siab tus qaib koj puab kuv hlub npaum cas. Tuav tsoo kom nyob ntawm koj txhais tes no. Ua li ntawd tsawv thiab tsam nej cov saib ho las kham thiab ces lawv tuaj li cas.